puerta abierta, su lugar. Por acá, a ver si hay algo bueno. Uy, no, acá hay un perrote. Por gusto. Hay una computadora, ven acá, ven. Uy, la plena, ahí también. Uy, hay unos zapatos que me gustan. Vamos. Y no te preocupes, no va a pasar nada. Espera un momento. ¿Qué pasó? Un mensaje de Security System. ¿Alguien nos quiere robar? ¡Vamos! La puerta está abierta, vamos. La computadora. Todo está aquí. Todo gracias a Security System. ¡Déjame mi mulay! Dale que soy mío, eso tiene que ser mío.